Helo na, Adam o dwi, a heddi mae Beca Broga a Dewi Draenog yn tyfu ffrwythau. Oeddech chi'n gwybod bod ffrwythau yn tyfu ym mhob rhan o'r byd, ac mae modd tyfu ffrwythau yma yng Nghymru hefyd. Pethau fel afale, mefus, mafon a mwyar. Hoffech chi ddysgu sut i dyfu ffrwythau? Mae sawl ffordd i fwyta mefus, ei bwyta'n ffres o'r ardd fel hyn. Hyfryd. Neu ei goginio i greu jam mefus i ddefnyddio ar dost neu gyda brechdanau. Ac mae Dewi Draenog a Beca Broga, wel, maen nhw wrth eu bodd yn bwyta mefus ffres o'r ardd a maen nhw wedi plannu llwyth yn y gwely fan hyn. Mae angen trywel, can dŵr, pridd, ac wrth gwrs, planhigion mefus. Yn gyntaf, gwnewch dwll gyda'r trywel tua'r un dyfnder ar potyn. Ac yna, rowch y planhigyn i mewn i'r twll a'i gwtio mewn yn dda gyda'r pridd o'i amgylch fel hyn. Mae'n rhaid dyfrio'r planhigion mefus pan fydd y pridd yn sych. Gwthiwch flaen eich bys i mewn i'r pridd. Os bydd y bys yn lan ac yn sych ar ôl cyffwrdd â'r pridd, mae angen dŵr ar y planhigion. Mae adar a malwod wrth eu bodd yn bwyta planhigion mefus. Cofiwch gadw llyged barcud ar y planhigion. Ar ôl i'r mefus troi'n goch, maen nhw'n barod i'w bwyta. Maen nhw'n fwyd iach, yn llawn fitaminau ac yn flasus dros ben. Does dim byd gwech na mefus o'r ardd. Pob hwyl a joiwch y garddio.